21 verse 43, man of God, and Matthew 22 verse 29 to 32. Verse 43. Ngenxa yoko ndithi kuni ubukumkani bukaThixo buya kususwa kuni bunikwe uhlanga oluzivelisayo iziqhamo zabo. Kanjalo lowo uwephezu kweli litye uyakutyumka ke lowo lithe lamwela liyakumcola. Bathi ababingeleli abakhulu nabafarisi bakuyiva imizekeliso yakhe baqonda ukuba uthetha ngabo. Bathi befuna ukumbamba boyika abantu ekubeni ke babembambe ukuthi ungumprofeti. Yes, man of God. Chapter 22, from verse 29 to 32. So that you can just sit down after this. Waphendula ke uYesu wathi kubo, niyalahleka kuba ningazazi izibhalo kwanamandla kaThixo. Yes. Kuba eluvukweni abazeki abendiswa banjengazo izithunywa zikaThixo emazulwini. Ngalo ke uvuko lwabafileyo anikulesanga na okwathethwayo kuni nguThixo esithi, mna ndinguThixo kaAbraham, uThixo kaIsake, uThixo kaYakobi. uThixo akaThixo wabafileyo ungowabaphilileyo. Ungowabaphilileyo. Inkosi ngasikelela ilizwi layo lingahlala phansi nje ibandla. Sibulisela kuni lonke bangcwele ngelihle igama lenkosi Yesu Kristu. Kuluvuyo ukuba siphinde khona sihlangane ukuba siza kudlelana nje ngelizwi likaThixo. Silomakhulu phakathi kwethu. Yi-birthday yakhe. Kuyi-birthday yakhe izolo. Ubabe uthiwa bengalungiseleli today beze kwelihlabelele njena lamhla ukuthi how great thou art, how great thou art. But now ndikwelicala lokulungiselela ngoba siumakhulu inkosi ingakugcina kongezele nje iminyaka ukuba usigcinele laxheko ela laseBhayi, la dwelling place of the message of the hour. That place, it's a place of God. It's a place where God speaks through. Lamzimba ubizwa ngoba ngugqirhane. Ngumzimba uThixo awenze ichannel yawo lamzimba. Ngokuthi xa ethetha uYehova athethe kuvakala ivoice ingathi ivoice kagqirhane. Ukanti nguYehova luthethayo apha kugqirhane. Ngoba lonto ke ngondisithi oba lamzimba ugcine ufresh ngolwahlobo kakhulu. Last time belapha esisho naye umfundisi sithi ebethetha amazwi athi ke yena ke ihotyazane lam ndilishiyile kodwa ke ndiyathemba liyandithandazela back there ekhayeni. That means uyalivuyela ihotyazana lakho umfundisi kuba limphethe kahle. Ulihotyazana likamfundisi asithetha asithetha ngehobe, sithetha ngento represented even eBhayibhelini. Into enokuthunywa ibuye kamsinya. Into uYehova awayisebenzisayo even uNoah ngexesha lonogumbe xa wathi wathuma ihlungulu. Ihlungu zange libuye lasukela liba lazizidumbu, but wakhupha ihobe. Xa ekhupha ihobe ukhupha into eclean ethi noba ibona izinto ezimdaka ufike indandela phezulu because ilihobe into eyiyo ayinayo lanto kuthiwa inyongo kuthiwa igali. Ngoxa ithe yafumana kwizinto ezimdaka izawufa because ayinayo lanto yokudigesta lanto umzekelo iyimbiwa pha kuyo. Iyafa ke idavu
ethe yothi nkqu kwizinto ezindala. Yilonto kwendisithi oba liyodazana lika mfundisi ungoba lona lindandela phezulu ngohlobo elahobela alifuni nento lisondelanga kumfundisi. God bless you makhulu. Sifuna bangcwele esisibhalo isibhalo sethu apha ku Matthew 21. Sifunda nje esizibhalo esiqhubeka ngoku nomyalezo wethu. Umyalezo wethu lo wawusithi only the elect that gonna understand this. That means it is not everybody that gonna understand what God is saying. Yes. Only the elect that gonna understand this. Ngoku sifumana lo mbhalo uthetha ngohlobo oluthile. Ndijonga apha incwadi ka Matthew, actually ka John chapter 10. Incwadi ka John chapter 10. Ufuna ukwenza kholelo wetwana ba yi-subtitle la. Apha iBhayibhile apha ku chapter 10 verse 27 bangcwele. Manje siqalele nje apha ku 26 man of God kuze apha ku 27. Nina anikholwa kuba aningabo abezimvu zami. Now uyabona i-subtitle yethu izoba la kule ndawo ngasezantsi ithi ezam izimvu ziyaliva elam ndibe nam ndizazi zindilandele. Njengoba isithi i-title yethu only the elect that gonna understand this. Man of God osifundele kule English apha ku verse 27 nje mkhonzi. Verse 27. My sheep hear my voice. Yes bro. And I know them. And they follow me. Ayibo i-subtitle yethu ke leyo ke kule ntshumayelo sasike sathi mbavadla ngayo. Ngoku sizothetha ke ngoku apha bangcwele ngale ndaba yasemazulwini. Because apha uYesu uthela amazwi athi ngenxa yoko ndithi kuni ubukumkani bukaThixo buyakususwa kuni. That means buyakususwa kumaSirayeli. That means buze kwinhlanga. Busuke nini ke ubukumkani bukaThixo kumaJuda? Xeshikweni bathi ba rejecta uPawulos xa wayeshumayela esikhungwini kuqutywene pha ukhona abenhlanga ukhona namamaJuda. But uYesu profeta into ezokwenzeka kamva wakube emkile yena because esisizukulwane sisika Israel asivelisi siqhamu. Ngoku ubukumkani buyasuswa kwisizukulwane esingavelisi siqhamu. Busiwe kusizukulwane esizokuvelisa ntoni iziqhamu. Hey. Bazalwane bami athi ke ngoku apha ke ngo44 kanjalo lowo uwe phezulu kwelitye uyakutyumka. That means obubukumkani obuna bukwalilo ilitye. Obubukumkani buzosuswa phi? Buzosuswa phi kumaJuda. Busiwe kwisizwe okanye kuhlanga oluvelisa ntoni iziqhamu. Okay. Ke lowo lithe lamuwela liya kumcola. That means lo uvumileyo okokuba elilitye eli maliwe phezu kwakhe uyancoleka yena. Amen. Ngoku xa lithela wela phezu kwakhe liye limcole avelise ke ngoku iziqhamo zobukumkani bukaThixo. Amen bazalwane. Athi ke ngoku umprofeti uYesu athi uYesu apha u45 athi bathi ababingeleli abakhulu nabafarasi bakuyiva imizekeliso yakhe baqonda ukuba uthetha ngabo. Amen. Ngoku xa ithetha ngolhlobo uYesu Kristu uthetha phakathi kwenginginya yabantu abaxubeneyo. Uthetha phakathi kwenginginya yabakholwa abamkholwayo nabangamkholwayo uYesu. Ngoku abantu ngoku bazikhethela lapha phakathi kwentetho kaYesu oba hayi uYesu uthetha nathi singababingeleli abakhulu.
nguyesu lona ngabafakazi aba basivezayo ngoku naba babingeleni. Okay, athi uprofeti ndithetha ngezi zibhalo ngokwe message ne bazalwane. Athi uprofeti ke ngoku apha bathi befuna ukumbamba boyika abantu. Yintoni ebangela ukuba maboyike? Mamela. Bathi befuna ukumbamba boyika abantu ekubeni ke babembambe ukuthi ungumprofeti. Into ebangela ba babe nalento igubhisayo yokoyika kungoba bayayazi le nto ba ngumprofeti lo. Yes. Amen. Nangona befuna ukumbamba nje uYesu but bayamazi okokuba bebebambe into okokuba ngumprofeti lo. Asinakho ukuthini ukumbamba. Bazalwane. Okay. God bless you, saints. Amen. Ngemna ke bazalwane luhlobo lwakhiwe lodwa. Akhiwe ndodwa. Ndithi xa ndithetha ndiyibani ndithetha kuvovotheke because ndokhiwe ndodwa. And luhlobo lwam ndedwa. And lolwa hlobo lufana noMikhaya. Awolwa hlobo olunjengoMikhaya lwalungafuna ngulaa profeti. Laa profeti wayenamaprofeti abaninzi lwalungafunwa ngabo. Hayi laa profeti lo wayengafuna ukumbona. Ke mna ke ndilolwa hlobo ke ngoku. Lolwa hlobo lukaMikhaya. Ndiyoyame ngentoni? Ndiyoyame ngento ethethwe ngu-Elijah. Mna ndoyame ngayo. Nakule ngxokolo. Kule ngxokolo bazalwane. Ndoyame ngayo. Ndoyame ngento ethethwe ngu-Elijah. Andoyami mna uthi noba umuntu umzekelo ezama ukuthetha hayi amathethazi yini nakule ngxokolo. Ndoyame ngento ethethwe ngu-Elijah. Because uba ndithi ndoyama ngeyam i-understanding and ndizawufeyila and ndizoba nomsindo. Kanti xa ndoyame ngale nto ithethwe ngu-Elijah hayi ndibi nomsindo. Ndiye nditsho utsho thus said the Lord. Kule ngxokolo umzekelo soyame ngaye. Bazalwane sinje apha ekhaya thina soyame ngaye nakule ngxokolo. Ewe make sivapha soyame ngaye nakule ngxokolo. Sithi noba ingxokolo zifika sithi Nkosi wena ulidwala wena. Ulidwala laphakade Nkosi yethu. Wabakho Nkosi zingekabikho induli nendaba. Waba likhaya kuthi Nkosi yami nguwe wedwa Nkosi yethu. Ume wedwa dwala lethu. Nakule ngxokolo Nkosi yethu soyame ngawe. Sinjalo kweli bandla. Animazi umuntu ongoyamanga ngaye. Thina apha ebandleni soyame ngespoken word. Uthi noba umzekelo vele ubani ndikoma sizomchopha inhloko ngespoken word. Achophi ngenye into. Ndifuna ukufundela ukuza ukufunda something apha bazalwane. Webazalwane. Nakule ngxokolo. Soyame ngawe Nkosi yethu. Kwesi spoken word ndifuna ukuvisa wanyani na soyame ngale ngxokolo. Kwesi spoken word sithi the identified masterpiece of God. Page 10 paragraph 36. Ingxokolo soyame ngawe nansi. Uthi apha umprofeti. But we have had our fellowship with each other as we have served this wonderful meal tonight. Awa jambo umzekelo
sikwazi uzivuyela imili pha ezindlwini zethu sive kamnandi sizivuyela imili pha endlini yethu ezindlwini zethu. It is so wonderful across the table as we fed our physical bodies, and now we are like for God to feed our soul on His manna. That's heat. Now go. Now we are back. Now ngoba sifithwe ngoku yilamana ngoku itheni ifihlakeleyo. Yilamana ngoku njengoba besi rejoice ezindlwini zethu sibetha iqanda sibethelana sibethe zonke kube mnandi sithi xa sihamba nje sikhale zethu zikumnandi. Ngoku sifuna even imiphefumulo yethu ngoku ibe well fed. Amen. Athi ngomprofeti leke ngoyimili eyofida noni umphefumulo ngoku. Yes. Ubukhona ivisit makasixolele shumela ngohlobo apha ekhaya nansi indaba athi ke ngomprofeti only for those priests who had entered into the holiest of holies is permitted to eat of his food. Amen. That's right. Ngoku ubeka phela ngexesha le-Old Testament kwakungangeni noba ngubani kulaa ngcwele kangcwele. That's right. Kwakungena only umbingeleli kwingcwele kangcwele. Ngoku la mana leya yayinga expire. Sure. Yayinganayo expiry date leya ikholwa apha phandle ngabazalwane bene behambe beyiqokelela yayihamba yabithi ngosokusa ibole. Kodwa leyo na yayingaboli le because ihleli kule ndawo ine Shekinah glory. Amen. Kuthiwa ngababingeleli bodwa ababe permitted okoba mabadle kulamana leya. That's right. Amen. Uthi umprofeti ayithetha yena uthi now ukungangeni pha kulangcwele kangcwele ukufa. Amen. It was death that time ukungena kulangcwele kangcwele, but now it is death ukungangeni pha kwingcwele kangcwele. Amen. That means abangangenanga bafile. Hallelujah. Uthi wabungena kulangcwele uphuma unomohluko. Hallelujah bazalwane. Uthi wathi Moses yena wabungena kulangcwele kangcwele kwanyanzeleka makahlise ikhathini ethile kuba wayengena kulangcwele kangcwele wakhazim. Oh bazalwane awufanga ungene kulangcwele kangcwele. Oh my Jesus. Kemna ke ndinje ndichilo kaloku okoba ndithi anoyamanga ngenye into noyame ngalendo nakule ngxokolo bazalwane bethu noyame ngalendo sike sizi ke ngoku sike quit up. I know my Redeemer liveth. What's spoken and said I know my Redeemer liveth. And paragraph 34. Paragraph 34. Okay. Yes. Okay. Nansi ke. Ndifuna abome ndawo. Ndiya kula message yama. Ndiyaqotha jo. Ndiyakhona. Ngabona qala namhlanje. Hayi, akhona izoqhithisa ntoni. Awuqhithi into namhlanje. Qhithwa namhlanje. Umlilo uyavuta ngoku. Awuqhithwa ngoku. Uyavuthwa qha. And walimala ke wena uvuthela lo mlilo kubuqini. Awuqinywa lo mlilo. Walimala wena uzama ukuvuthela. Wokonzakala ukhabile. Wokonzakala. Be careful. Ininzi indlela zokuvuthela ke lo mlilo. Uzama ukuthi uzakonzakala. Uthi lapho umprofeti. What an assurance. Upon this rock the resurrection of our blessed lover, the Lord Jesus,
Nothing can destroy it. That blessed assurance Yes. that is upon this rock, that means the resurrection of our blessed lover, the Lord Jesus Christ, nothing can destroy that. I don't prophet. It has been planted. Italiwe le nto apha kuni bazalwane. Yes. It is the seed of God. Yimbewu kaThixo. It is the purpose of God to give us the blessed Holy Spirit. It is the purpose of God to show us signs and wonders and miracles. Sure. Yebazalwane, arike kumprofeti. Lelo bendiyitsho. Akoba khona nokuyisusa le yini. Kodwa ke mamela wena uzama ucima lo mlilo. Just listen carefully. I don't prophet. It is the purpose of God. And nothing can destroy it. All powers of hell might wing against it. But it will prevail. Amen. Hallelujah. That's right. We have God's eternal promise. There may be teachers. As we see now upon this world, there are many teachers. There may be isms rise. Uvuka nje isms ezithile zama uvukelana nokuchileka kweminister Elijah and Moses. There may be great programs rise. Njengoba nibabona nje bane programs ezithile abazama uqulunqa umthetho wabo bezama uthomalalisa. Bazama umzekelo ugcina abantu bebegcina ngelekese. Bazama ubagcina abantu bebegcina ngento etyiwayo. It mean nothing Lord. Kwaziwana bazalwane bami. I don't prophet. It is the purpose of God to see that it will prevail. Athi ke ngomprofeti. Then it's not up to me. That means it's not up to us, Yes. brethren. It's not up to you whether it will be destroyed or not. I don't prophet. It's up to God. And we can rest assured on it that God will never let our heritage be destroyed. For it's His purpose to give it to us. Amen. Amen. Aba bavutheli bomlilo. Ansi ke le ndawo basala. Awana xa nishumayela mna bazalwane. Intshumayelo inzikelela. Kuthi zole ndikomba ndizawuqhuba. Amen. Because of what khona nto ithi apha phezu kwami. Athi umprofeti. There is something within us. A fire that's burning. Yes. A light that's being lit by God. Amen. Yabona ke ngoku lo mlilo le light le ayilayitwanga ngumfo waphi le. Hayi bazalwane. Le light le ayilayitwanga ngumfo waphi. It's lit by God. Yes. Ngoku ke bazalwane ke ayicime kaYehova. Amen. And yabona ezinye sezimfiliba ngowezinye zabathishara aba. Ayicime kaYehova. Mamela kumprofeti uthi and no breeze can blow it out. That means from your heart. Yes. There is no cold spells in the church. That means ukhona izipells ezibanda ebandleni. Ezimande zikhathwa nje. Oh ziyabanda. And zikwenza kokuba ke nyani kubani nawe. Ziyacima. Umprofeti ndiphinde ndifune. Hayi bathi uba umzekelo phanga pha. Uthi umprofeti there is no cold spells in the church. There is no indifference among the people. No persecution of the world that can blow out a flame that God has lit. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. That's right. Adam prophet, for it's God's purpose that His torchlight of freedom will burn until the coming of the Lord. Sure. Adam prophet, and
No powers can blow it out. They will only make it burn brighter as they blow. Yes. That means xa beyivutela ithi umlilo. Xa beyivutela nje ithi umlilo. Xa beyivutela nje ngokuyigxeka isuyingathi yanda lena. Isuyingathi yachileka lena. Isuyithileke lena. Bayivutela bayeke wena. Uthi la umprofeti they will only make it burn brighter as they blow. It's been proven through the ages that persecution strengthens the church. Amen. Amen. Uyabona Yes. uba uzifuni into ezakugxeka zokutshutshiswa azoba naso istrength kaloku uzoba weak uzalwana sokolila okokoko xa bekutshutshisa bethetha kungekhoyo ngawo bayeke bathethe because bayothini bakomeleza they are strengthening you. Utsho lapho umprofeti uthi it's been proven through the ages that persecution strengthens the church. That means iitshutshiso ezina zimele ngoba zihle bandleni. Exactly. Oh my Jesus. Oh bazalwane. Now okay, mandize apha. Mandize apha ke. When of God akusifundele apha kumalusi omkhulu. Ufundele apha ku Peter chapter 5. On the verse 4. Peter yokuqala chapter 5 verse 4. Yes. Nothi akubonakala umalusi oyinhloko nisifumane isithaba salo uzuko esingabuniyo. Verse 5. Ngokunjalo nina manci wathobeleni amadoda amakhulu. Thobelanani nonke ke ninxibe ukuthobeka kwenhliziyo ngokuba uThixo uyabachasa abanekrathi. Abababale ke abazithobileyo. Verse 6. Zithobeni ngoko phansi kwesandla esinamandla sikaThixo ukuze aniphakamise ngexesha elifanelekileyo. Yes, imaphaka emgonzathini. Yona ndawo ndibhalele kuyo. Ayiyo le yoba bachaswayo abanekati. But indawo endiza kuyo le yoba nothi akubonakala umalusi oyinhloko. Nothi akubonakala umalusi oyinhloko. Yabona bazalwane bam. Nothi akubonakala umalusi oyinhloko. Yes. Nizifumane nisifumane isithaba salo uzuko esingaboniyo. Nothi akubonakala umalusi oyinhloko. That means ukhona umalusi but ukhona a chief shepherd. Amen. Hallelujah bazalwane. But ngoku akubonakali omnye. Yabona emkhonzi cela silinke ne le verse. Bazalwane cela sithande ukuba sinyamezelane ne. Ufunda ngohlobo. Cela ulinke emkhonzi kaThixo kunye no Hebrews chapter 9. I think ngu verse 18. Verse 18. Silinka lento sithetha ngayo apha. Ekuthe ngoko lokuqala awasungulwa kungekho gazi. Xolo mzalwane wami ne. 28 lo thetha ngayo. Verse 28. Ngoku Funa silinke something apha since. Singabantu abadla izibhalo ke bazalwane. Bangasidla izibhalo. Anonkhalazela xa ndihamba ngolhlobo. Ufunda emkhonzathini. verse 28.
Ngokunjalo uKristu esondezwe kwabakanye Yes. ukuba asithwale asisuse isono sabanini. Yes, man of God. Uyakuthi okwesibini ngaphandle kwesono Yes, bro. abonakale kwabo bamlindileyo ezisa usindiso. Ngoku mamela ke ngoku. Yabona ke bazalwane. Amen. Sizama ke ngoku ukudibanisa apha ke ngoku ezi zinto ziyithune because ukho lento ngake yabantu abane short height. Yeah. Lento. Ngoku apha bangcwele ne sithetha this chief shepherd. But apha ngoku kule ndawo le bengicela uyifunde apho ku-English, man of God, ne Hebrews, ne Hebrews, verse 28. So Christ was once offered to bear the sins of many. abona ngoku, that means kusekuzeni kwakhe okwesingabi okokuqala. Uthe xa isiza okokuqala okova athini athwale izono zabaninzi, ne kusekuzeni kwakhe okokuqala. Yes, man of God, proceed, Mkhonto. And unto them that look for him shall he appear the second time without sin. Now xa ibonakala ke ngoku because umzimba wakhe bazalwane xolele manje sizothetha izinto ongathetha into zakho. Ngoku umzimba wakhe ne siyayazi according to the scripture waba sisono umzimba kabani kwenkosi yethu Yesu Kristu ne waba sisono umzimba wakhe. Ngoku ayithetha apho Paulos ayebuye phinda ebuya ke ngoku ubuya ngaphandle kwantoni kwesono. That means ubuya ngoku not ngalamzimba. That's right. Ngoku ubuya ekwi-original yakhe. Amen. Because yilonto ngoku asizusifunda esasibhalo sizama udibanisa ipuzzle apha. Asizusifunda esasibhalo apho uYesu athetha amazwi athi nawuthini na xa sukuba unyana womntu uzibiza ngoba ngunyana womntu ngumprofeti. Hayi ngumuntu ozelweyo. Bazalwane ngumuntu ozelweyo. Ngoku uze wakwimo yomprofeti. Amen. That means wazibiza ngoba ndingunyana womntu. Amen. uYesu ongonyana womntu. Yeah. He is a great shepherd. Amen. Bazalwane. Amen. Ngoku uthi ke ngoku nawuthini na xa suba unyana womntu ebuyela apho ebefudula ekhona. Amen. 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 That means xa ibuyela kulamo ngoku ubuyela kwimongo engenasono. Oh, Amen. bazalwane ubuyela kwimongo ekhazimulayo. Amen. I-original yakhe. Amen. Bathi ngokuba uza ngoku ezokuthwala isono. Akazange ukuzothwala isono. Amen. Bazalwane. Hallelujah. Ngumalusi ngoku omkhulu lo. Chief shepherd. Amen. Ngupawulos lo asibonisa izinto ezini. Ndichilo ba ndiyeke mna ndinje mna ngumkhoma dadasi. Ngoku ithetha ifika lo nyana womntu ngoku ndithetha ngoku ke ngoba salwana uthetha ifika lo nyana womntu lo xa ifika lo nyana womntu wafika uqala wadlala indima yokuza kokuqala kwaYesu. Amen. Uyidlale njani? Uyidlale ngoba wangcangcazela kasixhenxe. Yeah. Oh, bazalwane. Amen. Ubengcangcazela ufike yena wangcangcazela until wangcangcazela nalapho. Yeah. Madadasi uthini mfowami? Madadasi uthini mfowami? Yeah. Uthini madadasi? Uthini xa uthetha uhlobo olu okoba ungcangcazele 7 times. Engcangcazela esprinklisha igazi 7 times. Amen bazalwane. Khumbula kwi-Old Testament bazalwane. Khumbulani kwi-Old Testament. Wayithi umbingele xa ingena kwingcwele kaNgcwele. Xa ingena phana afafazi kasixhenxe. Holy unto the Lord 7 times. Uyuthe umbingeleli lo ungubani unguWilliam Branham. Ayifika
wafika naye wafika wasixelela lo nguPaul lo nguErenias yabona ufika lo mbingeleli haleluya ufika yena uyafafaza nje uyafafaza yena uyafafaza uyabalungisa ngoba azibalungele ngoba abazi nabo ngoba bamkele lo mbingeleli umkhulu nothi uWilliam Branham haleluya bazalwane nothi uWilliam Branham wathi lo mbingeleli umkhulu lo mbingeleli umkhulu lo mbingeleli umkhulu bazalwane ufika lo mbingeleli ufika lo mbingeleli bazalwane ufika lo mbingeleli isibingelelo ingcwele kangcwele sayingcolisiwe ingcwele yangcwele kwanyanzeleka makadlala indima yobubingeleli bazalwane kwanyanzeleka ngoba makadlale indima yantoni yobubingeleli because isibingelelo ngoku singcolile sidobhekile ingcwele kangcwele ngoku sayibizwa ngoku abamuntu awufuna awufuna inzalano wami apho kunanti ku Revelation chapter 18 sithethe message bazalwana sithethe into kuye yethu andike mna ke bangcweleke ningixolele bazalwane ukuba ndisisikhubekisa ubhetere ukuba ndibe sisikhubekisa sithethe ngiso ukuba ndibe sisikhubekisa khubekisa ubhetere umuntu okhubekisa ngokuthetha into elunga into zamazulu Tono mani umuntu onjani abesisikhubekisa umuntu kehambo yakhe umuntu abesisikhubekisa ubethethe izinto ubethethe izinto ekhasene nezinye izinto obazalwane bethu obazalwane mamela apho 18 mamela 18 okoba chapter 18 uthelo lo mfo wakwaBranham xa ifika wafika kunjani mamela pha ufunda apho ku1 khona ukuwa komzi omkhulu abana ke ngoku iBhabheli kwakuyona ndawo kuthiwa komkhulu ngoku kuthi yawa apha ngoku awufunda mzalwane wami funda nje mzalwane wami ndaza emva koko ndabona isithunywa sezulu sisihla yes bro siphuma ezulwini yes bro sinegunya elikhulu umhlaba wakhanyiselwa bubuqaqawuli baso imake yabona iBhayibhile leyithetha apha ifika itempile iwili bazalwane yazi bazalwane mama mhlambe ungangabi mnandi ukuthetha mhla kodwa ithi xa ifika le yakoBranham ifika itempile iwili haleluya ufika ngoku adlale indima kaZerubhabheli bazalwane ngokuba itempile kaYehova ngoku iwile ngoku haleluya okay awufunde nje mkhonzathi awufunde verse 2 sadanduluka ngamazwi ngezwi elikhulu sisithi yes iwile iBhabheli enkulu yaba likhaya ledemoni that means yayingalokhaya ledemoni yayingelilo ikhaya lantoni ledemoni yes mina nentolongo yomoya bonke abangcolileyo yabona ke yintoni leyo icawe leya icawe engqongqo icawe bazalwane bami nena ngono cawe bangqongqo caba bephila ngokuzimisela icawe lekuthethwa ngayo Oh my God. Kokhube nje kancinza la nentolongo yeentaka zonke ezingcolileyo yabona ezinezothi ezithiyekileyo yes man of God verse 3 ngokuba zonke inhlanga yarifela apha kuyo bangcwele iwayini yomsindo yobuhenyu bayo la imaphake ngune awabangcwele ukhona enye intumayelo umzekelo endozanayo next time
Kukhona enye intumayelo ezoza nayo next time. Sizothetha ngale ndaba yeziwayini. Yeah. Uyabona ngoku baphenduke ngoku basela ndebe yimbi. Indebe ngoku yomsindo. Ngobuhenyu bale Babeli. Yabona ngoku abasaseli ngoku kwindebe, that means kwiwayini kumele babasele kuyo ngoku. Basela ngoku kwenye ngoku xa babhodla ke hayi barhawule. Because babhodla ntoni? Babhodla la wayini. Ndiyarifelisha apha bengekho kwesi script. Apha bendigqitha apha but kuthe xa esi scripture aqhubeka kancane mzalwane wam. Nokumkani bomhlaba bahenyuza nayo. Yabo ma bazama ukuzenza ubuhlobo, benza ubuhlobo nayo yonke into. Ngabehlabathi ngawo izinto yonke benza ubuhlobo konke nje. Bona cawe Sizimese believers ke thina. Amen. That is true, brother. Oh yes. Amen. Hallelujah. Tina sizimese believers. We are the elected of God. Amen. We are the church. That means the word church means the called out. Out of what? Out of Babylon. Out of Babylon. Out of Babylon. Bazalwane bam. Ngoba siqobi ke ngoku. Asiqobi. Asifuni la wine yabo. Ya le wine yomsindo wabo nokuziphatha kabi kwabo okwakuhenyuza kwabo. Elagama lethetha umuntu umzekelo onganyanisekanga. Athe funqa kule imfundiso afuna na kule imfundiso. Uwenyu omdaka. Umqumbululo uxeleko umdaka uxeleko You must know your husband. Akube kancane umkonzathi. Nabahwebi bomhlaba babazityebi. Yabona. Ngamandla okuxhamla kwabo iziyolo zayo. Ayetshebisa nyama. Wabeka phe kwezinye indawo jonga ukuthi wakushumayela jonga ufundathiswa jonga. Jonga uyafundathiswa uyathenga ngoba sisinana ngolahlobo. Ubuthetha ilizwi awumenyo. Hayi awumenywa kwawena. Uba kwenzekile waphaza kwabaphaza makumema. Awuphinda umenywa. Awuphinda umenywa. Umna nandizomenywa. Kwathi nje nathi hayi kufanele sihlale phakathi siqale sibe ne fellowship. Kwaqhuma uthule ku fellowship kodwa wena awusamemeka. Ingani noma ndoniwe. More special xa sele kufikela kwilizwi kaThixo. Hayi bazalwane bamanye hayi. Anayo into ekuthiwa ngudlali. Andidlali xa sele kufikele kwilizwi kaThixo. Siyayiva le ndaba yomolusi omkhulu bazalwane. Yomolusi omkhulu. Besigqitha pha. Besigqitha pha kuba besithetha ngombingeleli ekuzeni kuka William Branham. Uze kuqala ukuba makadlale indima yobuntoni yobubingeleli. That means ukuvusa khona ntoni ukuvusa itempile. Sorry. Yanganiswa le ndawo. Adi umprofeti. Ndithi ke bazalwane bami. Uze umprofeti ukuze avuse ntoni? Itempile. I mean uze ukuze avuse indawo yokuhlala kwabani? KukaYehova. It is true. Ayizoshumayela amantshini asixhenxe. Ushumayela ispoken of the city. The state of a perfect man. I'm preparing. Amen. Leno nithetha ngophandle ngoku. Nithetha ngophandle. Ngoku xa ifika bawuthi xa ifika umprofeti ufika i-tilted, i-state si-tilted, itempile i-tilted. Wafika wanyanzeleka ukuba makasuse ezi zinto, asuse ezi zinto ezithile ukuze ke ngowakwazi uYehova ukudwela ini. Ukuze ingcwele yengcwele sikwazi ukungena kuyo. Ingelili ikhaya demons. Amen bazalwane. Hallelujah. Amen. Yilona ndisitsho okuthi xa ifika wafika wadlala indima ntoni yobubingeleli.
wafafaza apho kwavela uPaul nabakhe wafafaza kwavela uEneas nabakhe uMartin bonke obethi xa ifafaza pha avela uPaul nabakhe Hallelujah. ekuzeni kwakhe oqala weza ezokuthola ntoni isono Amen. but ngoku xa isiza ngoku uza ngaphandle kwantoni kwesono. That means uze ngekho semzimbeni wasono. Uza kwi-original yakhe Amen. kulamningelana omkhulu lo sithetha. This chief shepherd mamela sendihambe kakhulu ake ndizi apha buyela kancinci na ngaba ningayithanda imessage wazana. Amen. Mna senamntu umzekela fellowship anaye leyo ngone ndiva ndithela ngapha anayi uyabona kwamaye mathetha zingathi mfowami na konde yazitshela nje ngiyazitshela kuthiwa ngoyini nyanga konde yazitshela nje akho mbodla kuyo ayi ebona ke ngoba zalwane kuba nomyalezo wethu bangcwele ukholelo lexesha ukholelo lexesha selikhabele phambili kwenza thi akubuyele pha u22 kaMethu bazalwane bami xa sike sichile iBhayibhile zethu ngokuvuthula ukuthula phela unyaka ngabe unothula iBhayibhile kude kuphela unyaka ngosiphethe sefonini eyona inganathula fonini ukhona into ezimane zingena mfazi report ulibala lobuso eBhayibhileni yeke lanto ukujongana neBhayibhile yakho athi ngoku uqala apho ku9 imkhonzathi chapter 22 yes 29 Waphendula ke uYesu wathi kubo, niyalahleka kuba ningazazi izibhalo kwanamandla kaThixo. phana ngizofunda ivesi ngikumise njalo ayi ngathi kunzinyana ngiyaqalela uthi apho ke ngumprofeti ukhona istatement endisibhalileyo ngoku xa inkosi yethu uYesu Kristu ithetha amazwi aloluhlobo kubafundi bezibhalo isithi niyalahleka kuba ningazazi izibhalo kwanamandla kaThixo. Nkosi Yesu uthetha ukuthini xa uzothi abantu umzekelo bekwazi ukuthetha ichapter nevesi bengayiboni beyikhombe ngomthunja wenaliti bengayijonganga but wena uthi xa ufika uthi niyalahleka sizukulwane endini kuba ningazazi izibhalo kwanamandla kaThixo. Haleluya. uYesu uthetha phakathi kwabantu abaphethe izibhokheni wethi zikaMoses bazalwane. Amen. Baphethe izibhokheni wethi zikaMoses bazazi kahle banqakisile banakhatha banetha ngapha yana bazalwane bami kwizibhokheni wethi zikaMoses bathi into abangela ukuba bangamboni uYesu kungokuba bona babeneyabo ingcaciso. Yilonto ngokuYesu esithi ngo niyalahleka bazalwane ngokuba ningazazi intoni izibhalo kwanamandla azo. That means to know the scriptures you will have the power. Amen. Khona into ezikwenzeka athi ke ngoku awufuna u30 yedwa mzalwane Kuba eluvukweni abazeki abendiswa 30 yedwa. Yes.
banjengazo izithunywa zikaThixo emazulwini. He said, believers, uthi ngqo ulanda. Ume ngqo jo isikhele. Uyamvuyesa ukuthini pha? Uthi kuba eluvukweni abazeki abendiso banjengezithunywa zikaThixo emazulwini. Yeah. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Hey, listen there. Eluvukweni. Abazalwane. Imessage umthandazo wami ngoba sike sizimeshe believers ke siphinde sibe sonke. Sike siphinde sibe sonke ngale ndaba. Kuba eluvukweni abazeki. Yeah. Abendiso banjengazo izithunywa zikaThixo. Abazozithunywa banjengazo izithunywa zikaThixo. Umprofeti uyayicacisa kwesinye ispoken word but anisiphathanga so. But nansi indaba efuna uve apha kwespoken word sithi the rejected king. Paragraph 144. Uthi apha umprofeti ndiqala nje apha. Uthi and here come hope. That was my first wife. She ran and never said my husband. Yes. Amen. Kuba eluvukweni abazeki abendiswa banjengazo izithunywa zikaThixo emazulwini. And he never said my husband. Uthele nongazuthi my husband. Uhope. Basemazulwini andithi ngoku uBrother Branham ukule vision umprofeti ne ngoba usemazulwini ngoku. Yes. uBrother Branham xa embona uHope akathi my husband. But uthini? Uthi she said my precious brother. Bazalwane kukhona into endilinkayo apha bazalwane. Kukhona into elinkayo apha. In heaven asinabo ohappy. You are a precious brother. Amen. You are the brother to your little dove. Amen. Ukuba ngixoleleni bazalwane ba zama ukuthetha into yokusesamba. But there asibizani ngoba my wife even nayo little wami anzombiza ngaloo ndlela. My precious sister. Okay. There on that side. Because sifana ntoni nezithunywa. Mama ebazalwane sifundisa message ke asifundisa into ke yethu nchile oba wezi ngqokolo silasi kuzo apha emhlabeni kodwa soyihamba ngalento soyihamba ngalento bazalwane. Ithi athi umprofeti and never said my husband. She said my precious brother. Yes. And when she hugged me, there was another woman standing there that hugged me. Yayive ngolando uba uthi sifana nantoni? Sifana nengelosi. Andoyithetha. And then Hope hugged this woman and each one. And I thought, oh, this has been something different.
ngoba lento into ohlukileyo le Yeah. kusazulwini apha bazalwane. Oh my Jesus. Yayazi ba kabe bulindele ngolwihlo yanqunqa ngondiyemgqibeni. Asifundele men of God 2:31 to 32. Ngalo ke uvuko lwabafileyo anikulesanga na okwathethwayo kuni nguThixo esithi mna ndinguThixo kaAbraham, uThixo kaIsake, uThixo kaYakobi, Yes. uThixo akaThixo wabafileyo, Yabona. wabaphilileyo. uThixo anguThixo wabafileyo. UnguThixo wabaphilileyo. Thetha ukuthini ngoku? Xa uzothi Matethasi actually Nkosi uYesu unguThixo kaAbraham, uThixo kaIsaac, unguThixo kaAbraham nje wena. Kodwa uthi anguThixo wakwani wabantu abatheni? Abafileyo. Abafanga nabo. Ke nabazalwane bami ndithetha le nto ithethiweyo. Yeah. I speak what has been spoken. Sazongena apha kule ndawo ndifuna singene kuyo. Into na ixesha lethu ngiyabona liphambili kakhulu. Uthi apha umprofeti. Ngosingamanisa siyalinga apha bazalwane. Si ipuzzle, sibeka ipuzzle. Sifuna ukuphuma into ipicture ebonakalayo. Mamela ke ngoku. Ngalo ke uvuko lwabafileyo anilesanga na okwathethwayo kuni nguThixo esithi mna ndinguThixo kaAbraham, uThixo kaIsaac, uThixo kaYakobi, uThixo akaThixo wabafileyo, ungowabaphilileyo. Mamela pha ke ngoku. Abe kwesi spoken word sithi the 50th esipoke sikhulu utshileyo kwamatywina. But kwitywina lelihlanu page 382 paragraph 436 uthi apho umprofeti I do think another thing by the opening of this fifth seal in this day some things have a doctrine right here that I might speak of soul sleeping. Now, I realize that there is people in here that does believe that. See, in the soul sleeping. I don't prophetic. And I think this disproves that. Yes. They are not sleeping. Yes. They are alive. Amen. Their bodies are sleeping. Yes. But the soul, not in the grave. Yay. They are in the presence of God. Amen. See, under the altar. Amen. God is not the God of the dead people. They are not dead. They are alive. It's only the bodies that are there in the grave. Amen. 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 Okay, masiyasilinke le nto sithetha ngayo apha. Awutyhi lapho kuMatthew, man of God 27. Nandi bazalwane wami ukuhlala nezibhalo. Matthew chapter 27 verse 4. Ungaqala pha ku-51 if I'm not mistaken. Uvuko lwabo. Verse 50. Uthe ke uYesu ephinde wadanduluka ngezwi elikhulu. Wawukhupha umoya wakhe. Yes. Lasuka ikhuselo lengcwele lakrazuka kubini. Yes. Lithabathele phezulu. Lada lesa phansi. Umhlaba wanyikima. Namawa acandeka. Yes, bro. Namangcwaba avuleka. Zathi izidumbu ezininzi zabangcwele ababelele zavuka. Baphuma emangcwabeni emveni kokuvuka kwakhe. Bangena kuwo umzi ongcwele babonakala kuninzi. Mamela umprofeti uthina.
uthi umprofeti, they are alive. Their bodies are sleeping. But the soul not in the grave. They are in the presence of God. See, under the altar. That means Jambi City Bible payona izidumbu zavuka. Zange kuvuka imizimba yoAbraham. Kwavuka imiphefumulo yabo because uThixo ayengoThixo wabafileyo. Yes. AnguThixo wezinyanya. Amen. God uThixo wezinyanya thina wamanyange. Moya ndini moya waphansi kwamanzi. Amen. Moya wesithokotho. Ebeke yazama ukuphazamisa nampa indlela umoya wamanyange lo. Hey, nawe nguboma tse. Ay kuze ngamandla. Last week ndaqalela. Ubufika ubhalele kum moya wamanyanga. Phaya dini ngani? Kuligubu waya. Bazalwana hayi bemqalela. Boma bekuthiwa ndiyintaba ngende kubalekela kwezantaba. Not shwa kuze ndithi hidden there. Okay. Ngifunde le code ke. Ayikathi ixesha lethu bazalwane ndiyanoba ndimlucotha noba. Yona ixesha lethi ngathi baleka kakhulu ngona. Lazi noba lethina. Okay. Ukubona ngamanye amaxesha uba ele xesha ngalivuthelwa ngabo. Dange. Zofuna lena nti abona ngase sizokeso siyeka before umzekelo. Apha kwesispoken word sithi spiritual food in juices. It's paragraph 11. I think. Yes. Ulendo benithetha ngayo apha. Umuthi abu ufuna le code le. Mhlawumbe si acquainted with it. Uthi abu umprofeti. Paragraph 66 to 68. Uthi abu umprofeti. We find out that when a man comes sent from God, ordained of God, with the truth that said the Lord, or xa indoda ithunywa isuka kuThixo ithanjiswe nguYehova ino itsho inkosi wenene, because baninto itsho inkosi abakhoyo, but this one must be the truth that said the Lord. The message and the messenger are one and the same. Yeah. Because he is sent to present. Okay, that said the Lord. That means odi xa ifika yena afike naye engu-itsho inkosi. Njengoba ephathiswa u-itsho inkosi ufika naye abe ngubani? Abe ngu-itsho. Ukufika kwakhe ngu-itsho inkosi. Amen kodwa bazalwane. That means xa ifika uBrother Branham esithi that said the Lord ukukutsho kwenkosi yena. Amen. Amen. Adam prophet. Because he is sent to represent that said the Lord, word by word. So he and his message is the same. Amen. That means opposite the message of this hour is God. That means the messenger that is sent in our time, he became the message which is God. Yes. I get. Man fundele man qhubeka chithi. Ngizama ukubaleka bazalwane. Adam prophet. A denominational man under denominational aspects. He and the church is one. Yeah. That means indoda ehlelo kunye nehlelo babanye kunye nehlelo. Amen. Ne-theologian nako konke nje babanye. Adam prophet bazalwane. Then Adam prophet. Then when a man comes
with thus said the Lord, he and the message is one. Yes. And when Elijah come with thus said the Lord, he and his message became one. Amen. We remember well. Elijah ngoba babebanye nani nemessage yakhe wade wemka kuba wayemnye njengoba imessage kaElijah yayimthila uJezebel wade wemka ohlala enhlangu kuba yena nemessage yakhe babebanye eyithile umkhwa kaJezebel wawuthile umkhwa kaJezebel. Amen. Uthi ngumprofeti only the spirit of Elijah that will overcome the spirit of Jezebel in our time. Amen. Amen. Singenile emabandleni. Ngiyababona emabandleni singenile sa spirit esiya. Awuzana nobungena ethaveni, nobungena enkonzweni yemessage, nobungena kumahlelo. Ngombe thembethe. Asifani asinamoya omnyuma kunjalo. Asifani ayisifani mzana. Hayi. Asifani tu. Mina ndithiwa ndithiwe ke asifani ke kla. Athi umprofeti baba. Just as Jesus when he came, he was the word. St. John 1. So the word of God and the messenger of the age were the same thing all the time. That's right. Amen. That means when the messenger of our time now came with the word of God saying to us, I'm forerunning the coming word, he is the same self word which is for running for. Elilizwi umzekelo alandulelayo umprofeti uBranham ukwalilo elalizwi yilonto amaphambi kwebandla athi ndiyaphila nditsho njengoba bendi under the inspiration okudiyaphila nditsho kwangoku I'm the voice of God to you. Amen. Amen. We tell us spoken in my commission. I think paragraph 9 if I'm puzzled about 43 something but because I spoken it is. You see, that means the message and the messenger are one. The word and the prophet, they became one. Oh, where's the one? Yaqale. Yabona ke ngo. Ay, yabona. Ayithanda lenzekayo. Bona ke ngo. Banifunde bazalwane bami le code ufunde nale code ufunde na zovendina nje angifuni namhlanje ungondlo ngexesha hayi careful matatas angifuni ba ungondlo kwesi siboko esi gifts paragraph zama ukuthetha lento ngithetha yona this is gifts. I think paragraph 46 says paragraph 46 Bensaya bazalwane bam kule nanti paragraph 466 uthi apho umprofeti wohlula uYesu uYesu ububini bazalwane ngoluphi uhlobo uMatatasi mfowami ngohlobo lokuba uYesu wayexhonywe emnqamlezweni kodwa uPawulos uthi uYesu wayeshumayela kwesisambu semazantsi indawo. Okay. Amen. Ngoku usohlula uYesu Jesus was God, Jesus was a man. uBranham ngumuntu kumprofeti waseKentucky. Yeah. He was a man when he came down off the mountain, hungry, looking over a tree to find something to eat. Uyesu lothena ngayo bazalwane. Uyesu wayengumuntu phaka. Xa wehla kulantaba leyani elambile naye. Uyesu. Sesizovala. No ningakhathazeki. Sesizovala. Sondela kumvala nyaka.
uba umvala nyaka uthe wavalwa ndima hayi bazalwane wami ukuchitha intsiba mpela ukuchitha intsiba mpela awuvala unyaka ukuchitha intsiba nyani enzela umuntu one-desire abe ne-desire kakuhle ngokumntu esekileyo kule into not kwenye into asigwagwisa zingce ngemyalezo omhla wexesha ewe bazalwane ewe bangcwele wayengumntu phaqa uyesu xa wayesihla phayana kulaa ntaba leyo waze wabona laa mkhiwane lo wayana elangile uye wayengumntu uyesu athi uyesu athi abubrother Branham adi he was a man hungry but when he took 5 biscuits and 2 pieces of fish and fed 1,000 and that was more than a man. Amen. Wow. Ungabamangala xa simane sisithi umprofeti usuka wanguthixo. Because the logos isuke yangena kuyo yaperforma izinto ezenziwa yilogos yaperforma kulo mzimba ubizwa ngoba ngubani? uBranham. God came in the form of William Branham. Yeah, Lord, oba esisiqhubekise. Ingakubi kukho lento nje. I don't profit. And that was more than a man. That was God speaking through that man. Amen. That was God speaking through that man. Amen. That means now they parting ngoku yayidlalwa nguThixo ekumntu Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. How many? Khasamkhasi ngoku. Khasamkhasi. Uyehova wasithetha izikwilelo bazalwane. Amen. Amen. Wasithetha izikwilelo sakho. Amen. Sithethwa nguLen Branham. Amen. Wazolisa uqhithelo uyehova mas. Amen. Kodwa lazoliswa nguBranham. Amen. Yes. Yes. Hallelujah. Amen. La nkwenkwana leyana yayinemilenze engalinganiyo bazalwane. Wathetha uyehova ula nkwenkwana woluleka umlenze walingana nomnye. Kodwa uBrother Branham. Amen. Amen. That's right. Amen. Xa wayembuza phaa uBrother Branham ethetha nalo mfanyana, it was a man. Hallelujah bazalwane. It was a man embuza nje uba unjani nyana unjani. But xa isithi xa ithetha phaa esithi mawulingane nomnye, it was God himself through that man. Amen. Amen. That's right. In his first coming weza ukuze sithwale isono. Kodwa uzeni kwakhe wasibili bazalwane akathwali isono. Uza in a supernatural way. Hallelujah. Uza ilogos. Amen. Kuba ubuyele kula form yakhe original. Amen. Amen. We are not serving God who is not seeing. We serve God who sees, who walks, who speaks, who hears, who moves. That's the God we serve. Amen. We are not serving God Dagon. No. Yes. Kodwa uThixo obonayo athi abone ivile ezicamango zenhliziyo zabo. Amen. Asikhonza iThixo thina bazalwane bami esi-imaginayo ngaye. Ebeni bazalwane bami. Uthi umprofeti, he was the master diamond. He was the master diamond. Amen. Jesus. Hallelujah. He was a man when he laid out there on the ship that night with virtue out of him from healing. He was a man when he stand there praying for the people, getting tired until brethren hold his hand on both sides. Yes. Yes. He was a man.
But when he said, behind there is a man. Yeah. He was more than a man. Amen. That's right. Adam prophet. Kawaziwana wazalwana mama. Adam prophet. Eish. Khona indaba yamazulu wazalwana. Adi. Out there on the ship that night when virtue out of him from healing and preaching through the day until the 10,000 devils of the sea swear they drowned him. Besamazamisa phaya abasathani bamanzi. Bathi ka befika eGermany abasathani bamanzi. Bafika the angel isetenteni pha bafika phana bafola phana befola besithi ba attack ntoni indoda umuntu onguBranham. Yeah. Bafola pha abiza egameni loyise nyana moya ngcwele mayiwe le tent. Egameni loyise nyana moya ngcwele mayiwe le tent. But when he commanded that storm and he said, peace be still to that storm. Amen. And sasona athi zathi vinanda udumo zemka zabahumla zemka. He was more than a man. Amen. Hallelujah. It was God in William Branham. When we say God has come in the form of William Branham, we say it again. Yeah. He has come. Amen. Listen there. Adam prophet. Joma besamazamisa nje aba devils bamanzi. Adam prophet. And that little old ship like a bottle stop out there on that sea. The devil said, we got him. Ati bamfumene uYesu. Yeah, zivalile. Don't worry. Ungabi nomsini. Bonke abakhubekayo izwi likaThixo abagqibele. Prophet. And the arm broke, the sails down, and the oil is gone, and they wake him. He was a man asleep, but when he put his foot on the brail of the boat and looked up and said, peace be still, and the winds and the waves obeyed. That was more than a man. It was more than a man, was a man. Zitshela ngoYesu njengoba abantu umzekelo besilwa kanga hayi thina sifuna uYesu onamanxeba okoba simbone siza ufikile uYesu enamanxeba kathi amanxeba kathwalwa ngula mzimba athwelwe ngoku libandla lamanxeba utsho nje uPaulos oba ndizithwele impawu zikaKristu. Amen. Hayi ke bazalwane ke ubumazala umzalwane madoda uzithela into zakhe that was more than a man speaking. That was God speaking out of his son. Amen. He was diet. Amen. He was the diet of God. Amen. That means the Lord wayewunganga buka Yehova. Amen. Ubani uYesu. Yabona bazalwane. Yabona ke ngoku khona indaba. Ikhona indaba. Mhlambe manifunde le ndawo because ixesha lethu lisityile. Yes. Sawuze sibe sezulwini kula ndawo ungapheliyo. Apho sawuthetha ngale ndaba imihla yonke. Million years. Akupheli. Manje kuthiwa nje emzala amadala uthini namfo wami benzithi emhlikazi uyamvubranam uthini asathi uyamvubranam sithi uya because sazi yonke into
xa ukulamo ngoku sikulemo ngoku limited le wathi wakuwa umuntu sangena kwinto elimited le nto izodilizwa le nto ayiyezulwini soziye ayivuki nokuvuka ke le ayike ayivuki nokuvuka ayiyezulwini le ayihlaziyo ukuthi izokwenza ibentshe iguqula ibentshe yawuphinda ife kwakhona kuvuka yona ekeni bazalwane cela ukufunda esispoken word sodwa bendinendaba nginendaba la nginendaba la bazalwane nginendaba la ngoku angikwazi ukuthi go further ukuze sikwazi ukuthetha ngale. Okay man, ngifunde nje apha kukhona ukuthi spoken. Ngaba savuya abangcwele? Hallelujah. Amen. Church of God. Ukhona into bazalwane. Listen there. Ukhona into. Benzofunda lento apha bazalwane. Bengilungise ukufunda ezizinto but ezizingasezandla bomanzokwazi ukufunda ngoku ndithetha lento ukucabukisa nexesha nami kodincinci uthi apho umprofeti kwesipoko sithi the Easter seal esisika 65 paragraph 190 to 91 enzofunda nje bazalwane bam bodadewethu dinqamuke ndishindawo semnandi mhlawumbe xa sichopha apha phansi wena sobe simane sitshekedule njengamathole uthi apho umprofeti the resurrection we are now in the resurrection konje ngicela ukundifundela apha kwincwadi yabaseThesalonika chapter 4 xolele bazalwane bam noba ngumZulu noma ngoku basi fanele ndiyeka izawugonjwa this is so ngesokungonjwa la Please, Amen. chapter 4 man of God osingokwayo mzalwane imeko yabafileyo ndifuna ne yes ufunde pha ku 16 ne ngokuba inkosi ngokwayo iyakuhla emazulwini inendanduluko inelizwi lesiphatha zithunywa yes inexilongo likaThixo baze abafele kuKristu bavuka kuqala sandule thina ababudlayo ubomi asaseleyo sixhulele emafini kwakunye nabo siye kuyikhawulela inkosi esibhakabhakeni size ngokunjalo sihlale sihleli sindawonye nenkosi ngoko ke thuthuzelanani ngalamazwi yes wena yeke phambi mamela phayana ne ithi iBhayibhile apha ngokuba inkosi ngokwayo iyakudla emazulwini inendanduluko inelizwi leziphatha zithunywa inexilongo likaThixo ezi zinto uthi umprofeti uYesu uzenza ezinto zontathu ngelixa atheni esihla ne Amen. That's right. ezi zinto ezi ngoku uthi apho kwesispoken word ezi uthi the resurrection we are now in the resurrection we are sitting with him in the resurrection that means xa isithi akangoThixo wabafileyo nguThixo wabaphilileyo ngoku uhlala nabaphilileyo kuba yena ungongengana kufa ungulona ahlale ukukhanyeni ongena kusondelwa kuko uyilogos ngoku xa izinto ezina ayiyo bazalwane ininzi into besizoyithetha bazalwane ininzi nyani sizawuyeka kodwa mamela bha ubuthini uthi umprofeti
uthi umprofeti abo, we are sitting with him in the resurrection, but only those who have life. Amen. Ngobu yabona ngoku uyaseparate apha umprofeti. Abawuba abahlali naye eluvukweni ngabona bomi bodwa, only those who have life. Man mtata siqhuba udufumana iqhubu mfowabo. Nansi ke nansi. Athi u91. Paragraph 91. Athi not those who do not have life. Bona aba umzekelo abanganabo ubomi. Abavuki bona. Abavukanga yade yadlula 1000 years. How many? Abavukanga wade wadlula 1000 years. Aba bangenabo ubomi kubo. It's what the prophet said. But aba bona banobomi kubo bavuki. Hallelujah. Ntsokota ngabo. I don't profit. They will go right on thinking they are getting the Holy Ghost, being saved, and the rapture will done be over with and gone. Sure. Uyabona bayaqhuba bathi mabayofumana umoya engcwele. Anini bayaqhuba bazalwane bathi mawukhona abasindiswayo kana khona entanzi le uba khona osindiswayo. Sizokwaziwana sizoshumayela kulo mnquba thina asikazi uyeka sisazoshumayela bazalwane bethu. Umnyango wahlala uvuliwe lo wayana umnyango obusawuvula sukuba la mfo wabona ngudade wethu ngenye imini wambona xa ehamba eyongena phako kwabo eMpumalanga engumlilo apha ebusweni engamazi ba ngumthumni kanti lona. Wathi udade wethu wawuphiliswa wamazi oba ngugqirhana. Yazazi ezo zinto uba nezifoni hila bazifoni ezo zinto oba sibe yilento yeYehova ayiyo. Ayukhanya owuyiganga yongena pha yena umfundisi ewukhanya okube sithetha ngaso ukufunda apho oba khona inokukuvutela kuphume ngaphandle. God bless you saints. Nikukukhanya kwehlabathi anoziphika. Ithi hayi ukhanya nguYesu ukukhanya khanya pha phakathi kwabo uba phandle pha. Mandigqibezele le koti le bazalwane. Ngibezele le koti bangcwele ngibezele le koti. Ut up prophet. They will go right on thinking they are getting the Holy Ghost. Yawabona nje bababeka nezandla bathandazelayo. Being saved. And the rapture will done be over with and gone. And the prophet said, Elias has already come, and they did that way, and you knew it not. Remember, when John came, they didn't know he is the Elijah of that time. Now umprofeti xa ethetha ngerapture urifelisha kwesasiganeko senzekayo babuza abafundi xa besihle entabeni okoba Nkosi bengamelena okoba kufike weElijah tanci phambi kokuba wena ufike uthi ufikile abamazi abantu benza ukuthanda kwabo kuyo segqithe nogqithe unqunyulwe nenhloko. Irapture nayo ke izawufika ngolo hlobo ifika nabo abantu barapturishweyo bebabona ngoba bembona noJohn kodwa zange bamazi. Bazalwane hayi bazalwane mama andifuyi ukuthi chatha enye ikoti inkosi yozuko inisikelele. God bless you saints. Amen. Noma sisahlupheka umzuzwana musathane